si nos ke hasi kos netjes, nos ke ta empresarionan legal i desente, promé kos ku bo ta hasi ta inskribí. Ke men bo tin ku para splika nan. Anto loke nos a nota si tambe ku e mindset nos tin ku traha hopi riba dje. Pasobra hopi hende ke hasi negoshi, pero nan no tin e arte i nan no por hasi ele. Anto netamente esei mi negoshi ta bai yuda nan ku nan. Bon bini den un otro episodio de podcast di Gobierno di Kòrsou ku yama Kibo Ke Men. E nòmber Kibo Ke Men aki ta pasobra yende ta bisa yen kos for di gobierno enton nos tin ku pone nan Kibo Ke Men. Ta p'esei e nòmber a bini komo tal. Ma komo ne ke tin un otro historia pero otro bia nos ta bai papia di durante over di esei. Awe nos tin huntu ku nos Mariela, mi ta mi ta gusta spika nou nou pasobra hopi bia vooral for di hende muhénan ku tin dos fam nan ta reklamá mi ku mi no ta bis'é bon dus nan mi spika un ratu. Mariela Olaria Maduro. Korekto. Mariela ta direktor di sektor empresarial. Korekto. Sí. Anto huntu ku nos tambe nos tin Riglen Cristina, ku ta koordinador di Mi Negoshi Shared and Support Services. Claro, sí. Yes. Yo a kuminsá bon. Welcome. Danki. Danki. Un placer. Awe nos ban papia algu ku a mi no mi ta gusta. Papia di negoshi. Mariela, bo ta liderá e sektor aki pa un tempu kaba? Pa 13 aña kaba. 13 aña 13 kaba. aña, sí. Anto nos papiando di e sektor kaminda ku tur hende ku ke hasi negoshi, si tur kos ta korekto tabata traha entre otro manehonan ku tur e kosnan pa yuda e kosnan kana. Insentivo. Insentivo. Korekto. Konta nos kiko kiko esei ta enserá? Kiko kiko e minis ki e sektor ta enserá? Kua ministerio bo ta? Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Ok. Ku tur hende konosé bou di MEO. Ok. Anto mi ke bisa di su rato dikon pasobra hende no sa ku MEO ta Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Ok. Esei maña sa durante e job fair ku nos ta tin último Ok. ei. Dus MEO. Ok. Anto e sektor empresarial ta un di e departamentonan bou di ministerio aki. Ok. Pero kiko ta enserá? Kiko e sektor ta enserá? Kiko bo tin ku hasi? Ki basi durante di 13 aña 13 largu? aña diferente kos. Bo tin tres pilar eigenlijk den e sektor. Bo tin e parti di kalkulashon di tarifa, nos tur konosé Makutu Básiko, ta kai bo den departamento. Resientemente nos tabata tin tambe e parti kalkulashon di bus, tarifa di bus i taksi. Resientemente esei a bai over na VVRP. Ah, Esei nos ok, no ta bo hasi sa mas. pas'é over. Sí, pasobra eigenlijk e lei ta nan lei e ta. Anto Ok. tabata eigenlijk un kos di kustumber di antes, i debi bay sei ku des tabata hasié, pero Ma nos a komo sinta ne? ku nan, anto nos a pas'é over. Nos tin tambe e parti di e departamento ku duna permit ekonómiko, vestigingsvergunning, directievergunning. De laatste keer toevallig den prensa di ku bo tin e meneer ku a pone su tent, e permit di standplaats, tambe ta kai bij sector ondernemen. Anto bo tin e parti ku ta ègt esun ku mi tambe ta gusta mas tantu, ku ta esun di desaroyo di e empresarionan. Desaroyo di Lokual empresario. bo tin e insentivonan tur ku nos a bin ta desaroyá durante tempu. Dikon bo ta gusta esei hopi? Pasobra empresario ta esun ku tin ku generá e kupo di trabou, generá e sèn pa ekonomia por drai. Ma komo Anto ne? ta un challenge pa bo wak kon bo por hasi pa yuda empresarionan pa nan ta e mihó empresario. Bo sa semper nan ta bisa ku empresanan chikitu ta wesi lomba, pero e koe Ta segun bèrdat, ta segun mi bèrdat. e koe para bira un dicho, awor mi ke mi ke supstanshá e kos ei. Sí. Kiko bo, kon bo ta substanshia pa mi? Ki men, kon nos ta hasi bisa ku de bèrdat e ta wesi lomba? Pape ora ku bo empresa chikitu i mediano ta 98% di bo empresanan e ta e wesi lomba. Sí, Anto pero e ta algu mundial, ke mi no ta na Kòrsou so si. Pero Mariela, loke bo paña bo kuné ta ku bo por tin 98%, pero esun 4% ei tòg ta mas grandi ku e 98%. Esei no por ta e kaso? Mas grandi den kuadro di empleado bo ke men? Den sea empleado òf òf den Cupo di trabou. Bo forsa di cu di economia etcetera ke cosa ei. E ta casi gelijk. Pasobra segun ami a word ke ta 60% e e MKB esnan ta, parti di cupo di trabou. Wow. Si. Dus pa bo mira bon cu ta un cos tambe hopi di nos ta empresario pero nos no ta reconoce cu nos ta empresario tampoco. Tambe tini. Ke meni ora bo ta bisa mi cu for di shen hende 60 hende ta empresario chikitu. Na modo di bisa, sorry, for di shen hende ku ta kontribuí via di un negoshi, 60 di nan ta empresario chikitu. I bo tin tambe, ku ora bo tin hende tin un trabou vast i e ta empresario tambe. Anto esei ta si tòg tin eror di ki difísil komo ta bai kalkul'é, pasobra bo sa ora di senso kiko nan ta geef op. Ma komo ne bo? Ma komo ne, pero nos tin hopi hende ku ta empresario na Kòrsou. Oh, bunita. Awor bo a bin ku un inisiativa nobo. Inisiativa nobo. Ke esei ta? Ami no, Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, no Mariela. Pero Mariela, bo ta direktor di sektor. Pero ke la nos keda den bo humildad. Si, nos a bini ku insentivo pa nos empresario. Anto kiko e insentivo ta, Mariela? Bon, eigenlijk mi negoshi a kuminsá for di 2015. A kuminsá e tempu ei mi no ta mag di bisa nòmber, pero un kolega a bini serka mi, anto el a bisa mi over di e palabra mi negoshi, nos a brainstorm keseina, anto e mi negoshi bira un konsepto di mio. E mi negoshi aki a haña un website e tempu ei, dor ku tin un enkuentro huntu ku empresarionan, anto a bin dilanti ku no tin e parti di informashon un kaminda ku nan por haña tur informashon. Nos di ban traha un website, anto kaminda nos ta link tur tur website relevante ku tin deber kuné. I nan a kuminsá. Despues a bin diálogo demokratiko, a bini maneho, ku diferente kos, nos a lanta un plataforma di mi negoshi. Kaminda ku medio ta sinta ku diferente stakeholder, manera sierto bankonan, nos Kamer van Koophandel, tur eseinan pa nos wak kiko tur por hasi pa yuda empresarionan. Te ku despues covid a dal aden. Anto ora covid a dal aden nos a haña nos ku un plachi presentá, bo ta bisa nos esaki ta e plachi di bo empresarionan. Anto nan tòg baya un konfrontashon, un shòk, pasobra bo no imaginá bo kon kuantu empresario nos tin pero ku nan kos ta no ta bon reglá. Anto einan nos a nos ta bai yuda empresarionan, yuda nan algun di nan schrijf in na Kamara di Komersio, yuda nan habri kuenta di banko. Nos mester a traha un karta pa banko, pa banko habri kuenta pa nan, pa nan pone e sosten. Mester yuda nan pa pidi areglonan na belastingdienst, ke men diferente kos, pidi krepnummer, men kosnan básiko ku nos ta kere ku nan tur ta tini, nan no ta tini. Anto nos mes tabata hasi tur e trabou ei huntu ku koleganan di otro ministerionan tambe a yuda nos. Kimen tabata un tim hopi grandi kual mi ta tin tòg e dicha di por a lidera e grupo ei. Anto nos a bin ta hasié pero despues ora tur kos a normalisá bo no por keda hasi e trabou ei mas pasobra no ta bo trabou di tur dia ta. Anto e dia e minister di tempu ei di no, what about nos a sa kefi medio hasié un kos ku tin ku keda pasobra eigenlik Dor ku nos ta kuminsá ku algu stòp, kuminsá ku algu stòp, bin un inisiativa stòp, bo ta kria semper bai buraku. Mester algu di kontinuidat. Enton p'esei mi ta bisa awor aki ku nos tin e mi negoshi Sheraton Support Services, e ta algu ku t'ei, pero e tin ku keda si. Pasobra tur dia bo tin empresarionan nobo. E akinan nos tin papia ku regla un ratu. Pasobra mi ta tende ku bo ta koordinador di mi negoshi Sheraton Support Services. Kiko esei ta? Kiko ki nos tin ku komprendé? Bon, e ta un inisiativa manera Mariela a bisa kaba entre Kamara di Komersio i Ministerio di Desaroyo Ekonómiko. Anto, ya, dor ku ta dos instansia ku te in het midden, anto mi a bisa ami komo koordinador dat in het midden kaminda mi ta duna responsabilisá mi di dos banda, ku sea Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i tambe Kamara di Komersio. Anto e koordinador mester tin un Un persona indiká ku ta hasi e parti operashon huntu ku su otro koleganan pa por hiba e inisiativa aki na su sukses. Si mi komprendé bon dus e no ta un proyekto mas pero e ta algu ku ta pa keda eksistí forever. Korekto, si. Kiko ta? Bueno. Un telefòn, tur hende ta sinta ku e telefòn, tur hende ta sinta wara bo drenta bati porta nòk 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 ma yega Tur hende ku ta sinta kontestá email, tur hende ku ta sinta kontestá WhatsApp, kiko ta? No, nos tin ofisina super bunita den sentro di siudat, dilanti Kamara di Komersio, Kaya Junior Salas. Un ofisina super bunita kaminda e ta inspirativo, kaminda empresarionan por drenta i haña e tur e informashon. Nos ta e e punto sentralisá, manera Mariela a indiká, kaminda nos tin huntu ku e sobra stakeholdernan, nos tin konekshon ku nan tur. Ke mene momento e empresario pa evitá e frustrashon, pasobra mi ke mende mayoria empresario sa kon frustrante por ta ku bo ta kana djaki djaya bai nunka bo no ta keda kla. Anto e e e instansia aki òf e organisashon e kantor ku nos tin e e empresario por bini serka nos, anto nos ta konekt'é ku por ehèmpel si e mester di algu simpel nos por konekt'é por ehèmpel dun'é informashon i no esaki pa e kaso aki bo tin ku bai por ehèmpel loke di informashon promé òf bentana di informashon promé. Anto si dado kaso bo bo tin problemanan òf desafionan, nos no papia di problema pero desafionan komo empresario muchu mas bo mester di yudansa muchu mas integral anto nos ta drenta bo ku kontakto ku coaches. Anto banda di esei nos ta duna trainingnan tambe i organisá netwerk event kaminda e e komunidat empresarial por krese bira muchu mas grandi. Ok. Bon, mi debe papia un par di kos. Anto manera bosan tur sa semper tin ora mi ta bini skerpi den nan eh. Awor no ta skerpi pa deskredita si skerpi pa nos por kontesta algun pregunta. Un negoshante pa e kuminsá un negoshi e tin mester di pèrmit. E pèrmitnan. No, e tin kuminsá inskribí promé, laga nos kuminsá einan. Bon, hopi bon punto. E tin ku inskribí. Pa e inskribí e tin ku kore bai Kamer van Koophandel. Korekto. Kamer van Koophandel ta schrijf in, anto su siguiente dia e tin ku bin bek pa e haña uitreksel. Klopt dat? Awor ke bo por hasi via di email. Bo ta haña bo informashon via di email, pero principalmente bo tin ku bai personal si pa bo pa bo por registrá. Pa bo habri, habri pa registrá, korekto. Si. Kon nos ta ban fasilitá tipo di kos? Esei ta uno. Mester papia riba e tipo di kos. Si, klaro, si. Mester fasilit'é, no por sigui mas. Mi, laga nos bisa, nos ta yama nan tempu di Flintstones. Nos no por sigui hasta email ta tempu di Flintstones. Mester por gewoon schrijf en mesora e sistema mester saki koi pa bo. E di dos punto, vergunning. Si. Nos ta pidi vergunning na vergunningenloket, mantene e vergunningenloket ta kana sublime. Ando ora yega, ma tende tambe awor aki ta hopi mas mihó. Am regla ku tin ku haña permit, por ehempel, di vestigingsvergunning, etcetera, ki kos. Korekto. Ta stap number dos. Korekto. Ora nan kaba ku esei, nan tin ku bai habri bankrekening. No, pero bo lo ta un stap. Ok, debe esei mi ta gusta papia ku mi. Pasobra ora bo kaba registrá, hopi hende ta lubidá ku nan tin ku bai belastingdienst pa nan por a pidi nan cribnummer. Ok. Ke men esei ta di dos stap, ke men registrá, cribnummer. Bon, kòrbon, m'a bai KVK. Si bo tin un eenmanszaak, si bo tin rechtspersoon, bo bai notario tambe. Si, si. Pio! Ke men, ban sigui, ke men. Bo ta bai KVK òf bo ta bai notaris? Ora bo bai KVK, bo tin bin bèk siguiente dia pa bo tuma bo uitreksel. Ora bo bai notaris, bo no tin ni dia, ke men ku e ta dura por ta un luna mes. Pero bo tin ku bin bèk atrobe. Ok? Anto e notaris mes tambe ta defende di KVK. Ke men ya kaba nos seka stap 3. Despues e ora bo kaba di haña bo uitreksel, bo di mei saka bo cribnummer. Dus e ora nos ta ban saka, herman wak di kuantu stap mi ta kaba aki. Despues ora bo kaba esei mi tin ku kore bai vergunningloket. Kaminda ku mi ta bai pidi permit pa Mi mag korta bo rato? Bisa mi. Mi ta mag korta bo rato? Sigur no bisa mi. Paku loke bo ta bisa bo tin 100% rason. Kiko ta pasando? Anto Kiko loke mi ta ami bisando? semper ta bisa ta, anto esei disculpa mi si por ta e sali un tiki straño, eigenlijk gobierno mester mester ta obliga tur ministerio traha hunto. Den e sentido ku na 2010 a bisa ta bin un loket, e vergunning loket, Nos tabata e promé ku a duna e kondishon, nos ta kere den front ku back office. Korekto. Pero si e keda vrijblijvend, an si mi ke mi ta dum'é, si mi ke mi no ta dum'é, si mi ke mi ta traha mi mesun sistema, nunka maharo nos no ta bai logra loke bo bisa awor. Dus ami ta wòrdu bisa awor aki, mi mag menshoná ministerio, ministerio di BPD, mi ta haña mi bisa gewoon ta obligá gewoon tur ministerio tal fecha bo mester zorg pa bo ta ok bo tin bo mes sistema no ta nada pero hook up na e sistema nobo e sistema nobo yama e-curaCase e sistema ey bo por pidi afspraak pa paspoort pa cedula pa bo Jubilee a splika tur e kos Sí, anto bo ta bisa ora ku un KVK tambe por join, tur hende por join. Dikon no? Sí. Tur nos permitnan di medio ta riba riba e plataforma bo ta subi ami awor aki Kiko ku e puntra mi, mi ta bisa wara un ratu, mi ta bai na loket digital, mi ta vestiging mester, mi ta skohe ègt vestiging, manda e link p'e. Edukashon nan, bai lesa, busk'é, anto si bo no keda kla, bo ta sigui puntra. Anto bo por asta hasi e petishon sinta na kas, mi antes no tabata por, awor aki si. Pero si tur ministerio keda ku nan mes sistema, Kon ta simplifiká tambe? Nos no ta keda kla. Pero kon ta simplifiká e hecho ku bo tin mester di en un KVK uittreksel, en un vestigingsvergunning, en un cribnummer, en un ki, en, en, en. Oké. Kon nos ta simplifiká e kos? Tur e- Dikon no por eliminá algun di e kosnan Tur ei? e en-nan ei, Sí. tur e en ei nan tras tin para un landsverordening. Mm, Tur e ta en ei lei. ta un lei. Dus si nos bisa, por ehèmpel, ku nos no ke pa bedrijfsschrijf in mas, Mester laga trek e lei di Kamer van Koophandel. Maar como Si bo bisa bo no ke pa vestiging mas, mester trek e lei di vestiging. Maar como Si bo bisa tur hende por para riba kaya, ora ku nan ke, ki ora nan ke sin permit, E ta bira un puinhoop nos tin tambe. trek e artikel 25 ku 22 di openbare orde. Dus tur Maar tur como e stapnan ei, Ta tur mará na tin un la lei. lei. So gobierno ta gobierno ta lei. Anto nan no ta kai den loke ku nan ta yama red tape pa red carpet. No a bini un bia ku inisiativa kaminda ku bo ta bisa laga nos ban eliminá red tape, ban pa red carpet. Kiko a pasa ku e trayekto ei? Ama drenta den gobièrnu na 2011, anto e minister di e tempu ei a bisa e ta bai zòrg pa kita red tape. Tur minister ta bisa el, anto ultimo mi ta kòrda, mi a bisa mi si, pero Mariela bo ta kambia e manera di papia. Mi no ta kambia. Mi a realisa si ku red tape ta algu ku ta bai keda existi. Ki dia mi a realisa e kos ei? Ki mi a wak un pelikula di Mario Cantinflas. Ta prome ku mi mester nase. Ke ta baila asina. E tempu ei e ta mustra un shot kaminda tin ambtenarnan sintá, e ta papia over burokrasia. Mi a keda manera, eh eh. Fecha tempo ei. Ke mende e ta un kos ku bo mester tin watchdog si mi ta haña pa bisa no e kos aki awor aki ban kambi'é. Nos mester tin durf pa kambi'é tambe si. Anto p'esei el a trese un tiki shake pero aña pasá nos a kambia e sistema di vestiging. Nos a bisa e tin ku sali den sinku dia. Nos a kita directievergunning. Anto rei ya el a trese un tiki resistencia pero nos a durf tuma un kambio si. Pasobra si bo no si bo no durf tuma kambio bo ta keda hasi mesun kos. Full di akuerdo. Awo, Riglen, bo bosnan a habri. Kiko ta bosan eksperensha te ku awor aki? Bon, nos a habri dia 29 di novèmber ofisial, pasobra e e ofisina mes nos a kuminsá start e parti operashon dia promé di òktober. Ke men di mes un kos, bo ta un kas blo bashí, bo ta bai mueblé, bo tin ku fèrf na modo di papia, ke men nos mester a ekip'é ku tur nos nos proseduranan ku nos ke bai hiba. 29 nos a nos a habri ofishalmente pero prome ke esei nos tabata bai kamindanan ku hendenan por a tuma nota di nos tabata den Global Entrepreneurship Week kaminda nos a drenta pa nos por pa hendenan por ser rekonosí ku nos brand anto awor ki ya nos tin bo por bisa un siman abrí anto prome ke esei ya hendenan tabata manera kurioso pa sa kiko ta mi negoshi pasobra nos tin un social media tambe ku nos ta kompartí òf nos a haña di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko pa nos por maneh'é Anto ya ta tin un kantidat di followers kaba, ke men nos a sigui kuné, pero n'e momento ku el a aktivá, bo ta ta hendenan ta bira kurioso, anto bo ta ta haña hende ta bin serka nos na kantor, pero dor ku nos no tabata habrí ofishalmente nos no por a risibí nan, pero nos tabata hasi un intake ku nan si pa n'e momento ku nos habri ya nos por kuminsá traha. Ke men awor aki mes a sali, m'a mira hende na kantor, anto e ta duna nos satisfakshon pasobra bo ta sinti e nesesidat di esaki. Pasobra hendenan ta bin ku preguntanan ku por ta pa ami ta lo mas lógiko, pero p'e empresario tòg e no ta mira e lógika. Ke men en bèrdat manera bo ta bisa dikon nan mester ta inskribí na Kámara di Komèrsio pa nan por haña e benefisionan di mi negoshi. Pero si nos ke hasi kos nètjes, nos ke ta empresarionan legal i desente, promé kos ku bo ta hasi ta inskribí. Ke men bo tin ku para splika nan. Anto loke nos a nota si tambe ku E mindset nos tin ku traha hopi riba dje. Pasobra hopi hende ke hasi negoshi, pero nan no tin e arte i nan no por hasi el. Anto netamente esei mi negoshi ta bai yuda nan ku no. Pero tambe tin hopi hende ta hasi negoshi, anto ideanan semper ta surgi. Sí. I ora bo haña bo ke realidat. Korekto. Anto bo realidat ta ku bo tin ku paga awa, Bo tin paga koriente, bo tin paga computer, Belasting. bo tin paga internet, un dje mi yega na esei, bo tin paga belasting. Tur hende miedu di dje. Tur hende miedu di dje, pasobra un dje nos a papia di esei tambe durante di covid kiko a sali afó. Ke men tur e puntonan di di realidat ta presentá. Bo tin paga gasolin pa bo kore yega, òf un kliente yega serka bo, tin un dia bo ta haña un kliente. Tin, sobra dia bo ta haña kuater, Bo ta haña dies, pero tin dia bo ta haña un tambe. Anto, kon, kon por deal ku situashon así? Pasobra e realidat den hopi bia, wak, m'a komprondé ku negoshinan, nan bisa e liña kòrá ta ku si bo surpasá tres aña, Korekto. ata sinku aña, Tres aña. tres aña, anto bo ta, bo ta Basta safe. stabil, sí. Bo, bo, Mi pensa mi tin un negoshi, m'a pasa tres. Bo ta stabil, bo ta stabil. Anto e ora ei, e pregunta ta e ora ei, kon ta deal ku tipo di situashon asi? Pasobra nan ta, nan ta konfrontera, nan ta hopi konfrontativo. Bo sa kiko nos a realisá den e intakegesprekken ku nos tin e dianan aki? Ku e parti mas difísil pa mayoria empresario, sigur esnan ku ta kuminsá, nan no tin e moda, pasobra administrashon ta e promé kos mas prinsipal pa bo por pa bo por tin un bista di kon bo negoshi ta drai. Anto nos a ripara ku hopi di e empresarionan sigur den nan promé fase nan no tin e moda pa nan por yega serka un un administratiekantoor pa por yuda nan. Anto e ora ei nos a disidí ku oke bon parti di loke nos ta bai purba na empoderá ta duna cursonan pero hopi mas un sentimento di mindset pa por pa un hende sa cuanto te cosnan cu bo tin cu tene cuenta cune na e momento bo habri un negoshi especialmente e parti di administracion. Pasobra pa bo pasa e tres aña na e maharo bo administracion mester ta in place. Anto no in place den sentido cu bo ta bin cu un caha di un caha di sapato cu tur e bonan den dje pasobra esey tambe ta loke bo ta ripara of bo ta mira. E mester ta un bo mester tin un programa bo mester tin Bo mester tin a lo menos, por ta no 100% know-how, pero a lo menos bo mester sa mas o menos ku ey, tur luna of tur siman mi mester sinta tras di Pero bo computer mester ey. por atende ku bo asuntunan finansiero. Sí, anto bo sa e bunita di e di e inisiativa aki di gobierno ta, di Ministerio di Desaroyo ta, ku nos ta bay guia bo. Ke men, na e momento ku bo bin serka nos, bo core business ta bende renchi renchi dede, pa mi bisa. Pero lo bo ta bay tin. coachnan ku lo por guia bo tanten ku bo ta ben, bo tin bo hasi bo huiswerk si, so ta bo ta bo mes ta bo negoshi si, ta ta bo empresa. Pero tin hendenan ku ta bai coachnan ku ta bai guia bo di e partinan ku bo tin problema kuné. Pero awor, um, pues esei ta un, bo, mi skucha bo bon di Ministerio di Desaroyo Ekonómiko, pero e ta un koperashon ku KVK tambe? Kámara di Komèrsio tin, dor debí ku nan tin e plataforma, anto ri nan a, òf Ministerio di Desaroyo Ekonómiko huntu ku Kámara a mira ku ta e mihó plataforma pa usa. Pasobra bo ta haña Kámara di Komèrsio einan ku ta registrá. Anto ri bo ta haña mi negoshi ku ta un verleng, bo ta bisa un verlengstuk, pero na e momento ku bo kabi registrá, anto bo por Bo por hasi sigui sí. mesora. Mhm. Eigenlijk ta un fundashon, Kamer di Komèrsio tin un fundashon, yama Stichting Beheer. Beheer MKB Fondsen, Mhm. kual den pasado kaba, e tempu aya Dienst Economische Zaken hasi diferente kos huntu kaba ku Kamer, dus no ta un kos promé bia, nos ta tin den pasado kaba relashonnan òf insentivonan ku nos hasi huntu. Awor, Mariela, ban, ban, ban rewind un ratu un par di aña pasá. Bo gusta bai bek aña pasá? Un par Un di par di aña aña pasá. pasá? Sí. Mi, mi ke bai binti pico aña pasá. Então, mamá acabei essa um redo de, de Mariela de binti pico aña pasá, pero mi te referi awor aki. Un par di aña pasá, tempo di COVID. Un realidad a presentá awor y bo mes a bisa den bo introduccion pa bosnan mes di e ministerio. Sí. Cuanto hende no ta inscribí, cuanto hende no ta cumpli cu nan administracionnan, etcetera, etcetera. E cos ei tin di haber, pasobra mi ke men nos tur ta cana den pueblo, hopi hende tin miedo di paga impuesto of nan ta bisa bo si mi organisa mi mes, gobierno ta sa mi salashi. Kico Ke koe ta, ta berdad? Wak, den tur pais tin regla. Anto belasting tambe ta un kos, semper ta tin belasting. Mi nos ta mira hasta den Bijbel ta papia di belasting. Anto mi ta bisa masha fácil mes. Dos belasting, si bo ta bisa bo a kobra OB eigenlijk, bo a kobr'é pa gobièrnu, bo no kobr'é pa bo mes. Dus eigenlijk bo a kobr'é pa gobièrnu, pero mi ta duna gobièrnu, mi ta keda kuné. Pero si mi cobra un florin. Esta parte dje negoshi. Ma como Anto, un pero- cos tambe cu no, un cos tambe nos a, nos a yuda e empresarionan cu na e tempo ey tin e RKO regeling, regeling kleine ondernemers. Nos a splica nan kiko ta, nos hunto cu belastingdienst nos a tuma formulario y yuda nan pa nan por aplica. Ke men ora bo omzet ta boy 30 mil, bo ta cobra e OB ey, bo ta keda cune Cune pa den bo. saco, Anto sí. ta legal, niun problema. Ah, pues e ta Pero make nan ta sense. sa, nan ta sa Pero e ta tampoco. make, e ta, e ta, e ta make sense Sí, tambe. nan no ta sa. Dus Pasobra- hopi cos nan no ta sa. Correcto, pasobra Si un hende ta cobra un florin e obey riba dje ta seis cent. Sí, anto e seis cent bo ta cobr'é, pero e ta keda pa bo, bo tin cu haci aangifte sí, Sí. un bia pa aña. Sí. Anto ese tambe hopi bia nos no ta gusta Pero e- haci, nos no gusta haci e aangifte. Ante e Nos ta dinámica mane- para ketu, Nos tin e na- problema pa yena papel, anto mi ta comprende tambe Maru, mi ta E comprende. cu no ta simpel. Mi ta comprende. E no Hasta ta- pa hendenan wa, e no ta sofisticá, simpel. yende sabí den e no ta kamer, no simpel. por yende papel Mi ei. sa di cor ta simpel, so mi casá mes ta empresario. Ok. Mi casá ta traha den bou. Dus mi sa, su trabou ta Trat kos, pero e kosnan ei ta dole kabes. Sí. Enton p'esei mester hende pa yud'é. Sí. Te mende mi ta komprendé, pero atrobe bo tin ku rekonosé sí ku mi mester yudansa. Anto Sí. hopi bia no ta rekonosé Rekonosé, ku korekto. nan mester yudansa. Mi tin miedu pa traha ku bo kasá rekonosé ke mester yudansa. Pero like si no mi ta tene to otro reto. Pero te, laga nos ban bek riba e punto. Kiko gobièrnu e ora ta hasi pa bai pasa over de drempel ei? Osea, e ta un hecho. Laat mi duna un ehempel. Chauffeurnan di Parti bus. di belasting ta un hecho? Sí, parti di ke men hasi aangifte Mhm. of no hasi mi administracion mucho bon so. Mi conoce taxista, mi conoce Mhm. nan di bus, mi Mhm. conoce diferente empresario chiki Mhm. en nan den bouw. Mhm. Hopi di nan bisa, no, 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 le mai koi, na me koi gewoon cash. Sí. Pero nan ta pidi be cash ta pa nan no hasi administracion. So, ora bo puntra nan, pero di kon bo kere cash? Natural, hopi di nos tambe ta contribui duna cash ta pasobra bo ke bo cas caba, Tambe, bo ke un sí, ko cas sí, caba. Pero ki ta pasa ora nan pidi bo e cos ei, ta pasobra nan no ke bin den bista di gobierno. Anto esei ta stroba hopi hende di crece si. Sí. Correcto. Paso, ok, Pero e ta por un splica koi, escoho, e ta un splica escoho, koi. si bo bisa bo ke keda undercover, anto esei a pasa tempo di covid tambe. Ke men ora ku covid a dal aden, ku a bisa ok, tur hende ku ta bai sosten mester ta ingeschreven, prome kos, na Kamer van Koophandel, bo tin ku bin ku bo sifranan, anto e nan no sa nos, ku hopi hende no ta tin. Por ta mi mi por trese otro dilanti, bo sa dikon mi ta bisa bo e e gobierno por hasi mas tambe nan? Pasobra kiko ta pasa? E hende no ta komprondé hopi bia ku e kos ku bo ta evitá bo mes di drenta den djei, netamente ta stroba bo tambe di sigui krese. Korekto. Anda e motibu pakiko ta stroba bo di sigui krese, ta anto mi ta dun'é ku un ehèmpel hopi fásil hopi bia. Bo tin un hende ta bisa bo, no, mi ta yena aangifte, mi ta hasi kiko, mi ta paga kiko kiko, na mi send cash. Pero e send cash ei por ta baña, mi ta bisa un kos, 5000 elu cash, pero netamente banco ke wak e send i lora pa e fia bo send. I hopi ta lubida tambe, ku ora bo mes bo tin entrada, bo tin bo gastunan tambe. E mes kos, bo ta warda bo bono, bo ta deklará bo gastunan, pero hopi no ta para ketu na e parti ei. Anto bo paña asta Restitutie. Que men botan hasta bek di belasting. Cu a bira hopi famoso bou di Masha minister famoso. actual ora aki. Masha famoso, pero atrobe si bo no hou bij bo administracion, como bo pasa aangifte te pa bo haña restitutie? Anto bo tin rason, mi tambe ta haña cu gobierno por haci mas tanto. Dus esei ta un cos cu en berdad nos mester wak con ta kita e miedo ey pa e hende pasa e aangifte. Anto pa su negocio por crece. Ora bo na Ministerio di Desaroyo Economico nos tin mas departamento. Nos tin esun pa innova. Nos tin esun pa exporta. Pero si nos tur empresario keda chiki chikitu, nos ku nos ta asina aki, ki dia nos ta kuminsá exporta? Exactamente. Nos ta hasi inova. Dus, ta importante. O mesun ku empresarionan di miedu tin ora, mi tin un produktor tambe ku mi tin miedu di dje pa mi no sigui bai muchu leu. Laga mi bi djis sera esaki dor di bisa esaki. Empresa chiki. Bosan tambe ta bai handle e puntonan aki entre otro den via de trainingnan? Bon, di mes parti dje trainingnan, hopi hopi instancia ya ta dunando cierto trainingnan, pero nos lo bai cu e cierto trainingnan pero duna e edge mas di e cambio di e mindset. Okay. Pasobra nos ta kere cu na e momento cu bo ta cla mentalmente cu informacion, anto e ora bo por sigui bai bo maximo potencial. Ke men pa nos, Camara di Comercio ta duna su trainingnan, tin mas stakeholder ta duna nan training, nos ta bai kuele e mesun training pero hinkele den e parti di mindset. Ok, boso anda overkant di Camara di Correcto, Comercio. si. Y ora ta localisa boso. Si. Mi kier agradeci boso pa boso presencia. Un Un placer. placer. Mi ta spera ku boso por bini pa nos por sigui Conversa nos también evaluar después como bai que eh. Sí, anda lo ta hopi bon. Sigur. Un bia mas danki. Bon.